Hepinize Amerika'dan, New York'tan, Central Park'tan merhabalar da diyebilirdik ama şu anda Denizli'de İncepınar Parkı'ndayız. Hepinize selamünaleyküm. Sizlerle aslında hem bir heyecanımı paylaşacağım hem de bir durum değerlendirmesi yapmış olacağız. Çok uzun süredir YouTube için bir video çekmiyordum. Bugün hem YouTube için vesileyle video çekeyim hem de yürüyüşe başlayayım diye ikisini bir araya getirdim. Ya aslında uzun süredir yapmak istiyorum. Hatta daha önce yeniden başlamak diye bir video da yapmıştım ama maalesef tembelliğimden ve erteleme alışkanlığımdan maalesef ki başlayamamıştım. Bugün başka neyi erteliyorum diye düşünürken çok uzun süredir özellikle pandemi sonrası dönemde hiç yürüyüş yapmadığım, hareket etmediğim ve bundan dolayı aşırı bir kilo aldığımı fark ettim. Dedim ya hem yürüyüşü hem YouTube videolarını nasıl bir araya getirebilirim derken böyle hem yürüyeyim hem de yürüyüşün sonunda bir size merhaba diyeyim, video kaydedeyim istedim. Bunun için yani kendimi yürümeye nasıl zorlarım derken bir tane yürüyüş ayakkabısı aldım. Normalde hani benim ya da benim bütçemde olan birisi için biraz fazla bir miktardı. Ya buna bu kadar para verirsem hani ya bu kadar para verdim yürürüm diye. Hatta sizinle şöyle paylaşayım. Böyle bir yürüyüş ayakkabısı aldım. Açıkçası benim bütçem için biraz fazlaydı. Ondan sonra bir de YouTube videoları çekmek için kendimi nasıl motive ederim diye gördüğünüz yaka mikrofonu aldım. Bu böyle kulaklık gibi bunun içine katıyorsunuz. Hem bunda şarj oluyor. İki tane mikrofonu var. Hem kendim kaydederken hem ya da birisiyle konuşurken kaydedebileyim diye. Diğer aparatını da telefona bağlıyorsunuz. Böylece kablosuz bir yaka mikrofonuna dönüşmüş oluyor. Hem böylece ya telefonunu uzakta tutsanız ya da telefon dış sesi çok kaydettiği için böylece daha yakından daha net ses alabiliyorsunuz. Şu anda dediğim gibi parktayım. Yürüyüşümü tamamladım. Çok uzun bir aradan sonra iyi geldi. Biraz sesim, nefesim o yüzden birbirine karıştı. Kusuruma bakmayın. Bundan sonra haftada en az 3 tane YouTube videosu yapmak istiyorum. 2 tane de canlı yayın yapmak istiyorum. Daha önce aslında ilk YouTube videosu yapmam biraz böyle ihtiyaçtan oluşmuştu. 2011 yılında ilk YouTube videosunu YouTube'a yüklemiştim. O zamanlar KOSGEB'in bir girişimcilik eğitimine katılmıştım. Orada o kurstan edindiğim arkadaşlar kendi işlerini kurarlarken dediler ki bizim iş planlarını yazsan falan. Onlara iş planı yazarken iş bir anda böyle iş planı yazıcısı haline dönüştü. Ama onlar da tekrar eden ve herkese tekrar anlatmak zorunda olduğum işte bu destek nasıl olur, nelere dikkat etmek gerekiyor, işte limitler ne nasıl oluyor falan. Herkese anlatıyordum. Dediğim ya şunu bir videoya çevireyim sonra ne olur sonradan baksın. Öyle açtım o zamanki telefonumda bir video kaydetmiyordu 2011 yılında. Bilgisayarın kendi kamerasına karşı böyle hatta ona çok yaklaşarak bilgisayarın kendi mikrofonu da sesi kaydetsin diye böyle bir YouTube videosu yaptım. O böyle bir 70-80 bin izlendi. Sonra tabii biliyorsunuz bu destekler şunlar bunlar her yıl değişiyor. İşte nelere destek verildi değişiyor, limitler değişiyor. Ertesi yıl ya bu böyle değil de şöyle deyince bir video daha bir video da derken yıllar içinde 6-7 tane böyle KOSGEB girişimcilik desteğini anlatan video oldu. Böyle 60-70 bin izlenen de var, 300 bine yakın izlenen de var. Yani hepsi aslında biraz ihtiyaçla ilgiliydi. Hiç böyle YouTube'a içerik üreteyim fikri yok. Sonra derken bir ara ben işte kendi işimi İngiltere'de kurmakla ilgileniyordum. O ara Ankara Anlaşması vizesi diye bir vize vardı. Onunla ilgili de böyle çok araştırıp okuyunca onunla ilgili de İngiltere'de vize başvurusu yapmak isteyen diğer arkadaşlara iş planı vesaire yazmaya başlayınca onunla ilgili de işte Ankara Anlaşması nedir, iş planı nedir, işte nasıl yazılır, nelere dikkat etmeli vesaire gibi böyle detaylı videolar çekmiştim. Onlar da biraz böyle izlendi. Sonra tabii o da olmadı benim şansıma. Sonra o ara Green Card'da Amerika'ya bir şeyler yapar mıyız orada vesaire. Onunla ilgili de Green Card çekilişi herkes bir şeyler söylüyor. Halbuki bu ücretsiz internetten doldurabileceğiniz bir şey. Onunla ilgili yol göstermek açısından bu form nasıl doldurulur anlatan bir video paylaşmıştık. O da böyle bayağı bir şey oldu. Ne diyelim izlendi, talep gördü, sorular gördü. Onunla ilgili işte form doldurma, çekilişte nelere dikkat etmeli vesaire gibi onunla ilgili videolar vardı. Böyle bu videolar hep dediğim gibi yani işte ben bir şey yapıyorken onu böyle hani herkes ayrı ayrı anlatmayayım da bir kere anlatayım insanlar oradan baksın daha fazla sorusu varsa onlara cevap olayım diye aslında biraz tembellikle ilgiliydi. Sonra uzun süredir de konuştuğumuz girişimcilik konularında işte e-ticaret, e-ihracat konularında onun dışında işte yurt dışı, vize, motivasyon, kişisel markalaşma, marka, patent vesaire gibi faaliyet gösterdiğimiz alanlarda hem bilgimizin olduğu konularda bildiklerimizi
içeriklerimizi paylaşalım. İşte diğer kişilere ilham olabilir miyiz, bir fikir verebilir miyiz ya da yol gösterebilir miyiz diye videolar çekmek istiyordum ama uzun süredir gibi dediğim gibi erteliyordum. Bugün de böyle artık şeytanın bacağını kırayım. Hem yürüyüşü hem YouTube'u ikisini bir arada başlatayım diye. Dediğim gibi yürüyüşe başlamak için kendime pahalı bir ayakkabı aldım. Dedim ya bu ayakkabıyı aldım, yürümezsem çok ayıp olacak. Sonra YouTube için de bu mikrofonları aldım. Ya bunlar çok pahalı bir şey değildi. Ya yine 500-600 lira TL gibi bir şeydi ama hani buna bütçe ayırdım. Ya artık buna da bir başlayayım. Anlatmak istediklerimi anlatayım diye başlamak istedim. Malumunuz YouTube dünyanın en büyük arama motoru olan Google'un sahip olduğu bir platform ve dünyanın en büyük ikinci arama motoru kabul ediliyor. Diğer taraftan işte dünyadan en çok kullanıcı sayısı olan sosyal medya platformu Facebook. Ondan sonra YouTube geliyor. YouTube'da her gün 122 milyon kişi video izliyor ve her bir dakikada yaklaşık 5000 saatlik video yüklenerek bu oradaki video hacmi, haznesi genişlemeye devam ediyor ve dünya üzerinde yaklaşık 2 milyarın üzerinde aktif kullanıcısı var. Tabii bu içerikleri birçok platformda yapabilirdim. Yani Instagram'da, TikTok'ta ne bileyim vesaire ama oralarda şöyle bir dezavantajı var. Oralarda çok daha hızlı bir video paylaştığınızda 10 bin, 20 bin, 100 bin, 200 bin çok hızlı bir şekilde izlenebiliyorsunuz. Ama sonra bir hafta 10 gün sonra ya da 1-2 ay sonra o kaybolup gidiyorsunuz. O videoları bir daha izlemiyor. YouTube'da süreç çok daha yavaş. İşte girişimcilikle ilgili ya iş planı nasıl hazırlanır bir video paylaştınız. İş planı ilgilenen kişiler Instagram'da, TikTok'ta falan hani bir anda böyle hepsine gösteriyor. 50-60 bin kişi izleyebiliyor. YouTube'da 100-200 kişi, birinci ay belki 300-400 kişi ama yıllar içerisinde devam ediyor ve insan orada Instagram'da rastgele insanlara gösteriyor. YouTube'da ise sadece bununla ilgilenen ya da bunu aratanlara, iş planı nasıl hazırlanır vesaire diye aratanlara gösteriyor. Ayrıca Google'da siz işte iş planı nasıl hazırlanır diye aratırsanız da orada işte böyle resimler, videolar vesaire de öneriyor. Böyle olunca uzun yani buraya attığınız bir bilgi, bir şey çok uzun soluklu, geri dönüş olan insanlara anlatacağınız sözün çok uzun vadede karşılığı olan bir platforma dönüşüyor. Tabii burada ya amacımız işte YouTuber olalım vesaire gibi belki değil. Hani dediğim gibi yani 45 yaşında birisi için kusura bakmayın dışarıdayım böyle gözüme de bir şey kaçta oluşturup duruyorum. Dikkatim de dağılıyor o nedenle. Dediğim ya çok uzun süredir böyle kamerayı açıp konuşmamıştım. Yani hele böyle halka açık alanda işte insanların yürüyüş yaptığı, oturduğu bir parkta telefon alıp video kaydetmek böyle hakikaten bayağı bir insanı tedirgin edici bir şey. Biliyorsunuz insanlar işte hitabet için yani insanlara konuşmak için ya da güzel konuşmak için işte diksiyon kursları, hitabet kursları oluyor. Ben hep söylüyorum ya bu tarz işlerle ilgilenenlere nasıl konuşurum, nasıl yaparım, nasıl konuşmamı düzenlerim diyenlere aç telefonunu, aç canlı yayını işte YouTube'da olur, Instagram'da olur, TikTok'ta, Facebook'ta nerede kullanıyorsan 1 dakika, 2 dakika anlatmak istediğini anlat. Bugün 2 dakika anlat, yarın 2 dakika anlat, her gün 2-3 dakika konuş. Hem böyle cümleleri daha nasıl ifade edebileceğinle ilgili böyle konuşma yeteneği kazanırsın. Hem hitabet yeteneği kazanırsın. Hem de diksiyonunu yavaş yavaş toplarsın. Daha geniş böyle kelime hazinesiyle konuşmaya başlarsın diye. Hep söylüyordum. Kendim uygulamıyordum. Bugün ben de başlamış oldum. Dediğim gibi ya başlamak biraz alışılmışın dışına çıkmak zor bir şey. Çünkü bütün sistemler sistemsizliğe doğru ilerler derler ya beynimizde yani mevcut düzenini korumak istiyor. Yani siz işte evde oturup Instagram'da böyle bir şeyler kaydırıyorsanız, hiçbir şey yapmıyorsanız beyniniz ya dışarı çıkmak, bir şey üretmek ona çok zor geliyor. Çünkü bu alışılmışın dışında, konfor alanının dışında bir şey. O yüzden hakikaten bu işte tembellik, erteleme alışkanlığı falan hep bu beynimizin işte o düzensizliğe, tembelliğe yatkınlığından ileri geliyor. Ama işte o konfor alanının dışına çıkıp hadi bakalım deyip o ilk adım attığınızda, yürümeye başladığınızda işte telefonunuzun video başlat dediğinizde, kaydete bastığınızda aslında konfor alanının dışına çıkmış oluyorsunuz. Tabii ki konuşmalar benim bugün yaptığım gibi böyle çok saçma olabilir. İçerisinde çok iyi olabilir. Cümleleri toparlayamayabilirsiniz. Yani bir sürü şey olabilir. Ama kimse mükemmel değildi. Yani kendinizi böyle çok güzel şeyler yapanlarla, sizden çok ileride olanlarla, kariyerinde ilerlemiş olanlarla ya da çok iyi hitabet olanlarla, sesi çok güzel olanlarla şununla buna kıyaslarsanız hiçbir yere gidemezsiniz. Yani siz aslında sizin tek rakibiniz sizsiniz. Ve burada bir şey kaydederken yani bugün tabii YouTube özelindeymiş gibi konuşuyorum. Herhangi bir işi yapıyorken yani işte
kitap okumaya başlıyorsunuz, bir işe başlıyorsunuz, işte ne bileyim bir hobiye, resime başlıyorsunuz, ne bileyim bahçenizde domates yetiştirmek istiyorsunuz. Yani neyse yani ona başladığınızda herkes sıfırdan başlıyor yani yürümek gibi. Yani yürüyemiyordunuz, emekliyordunuz, ilk yürüdüğünüzde düşüyordunuz, sonra yürümeye başladınız, sonra koşmaya başladınız, konuşamadınız, bilmiyordunuz, agu diyordunuz, bir iki kelime öğrendiniz. O kelimeleri yan yana getirmeye, cümle kurmaya başladınız. Bu cümleler çoğunlukla devrikti. Büyükler size gülüyordu. Yani biz de şimdi çocuklara gülüyoruz ya. Ama sonra bir yere geldi. Artık anlamlı cümleler kurmaya başladınız. Sonra işte o tonlamayı, yerine göre konuşmayı, kızdığınızda bağırmayı, işte böyle hassas olduğunuzda sesinizi düşürmeyi öğrendiniz, tonu öğrendiniz, farklı kelimelerle ifade etmeyi öğrendiniz, işte resmi kalıpları öğrendiniz, işte resmi konuşmayı öğrendiniz, samimi konuşmayı öğrendiniz, hitabeti ağdalı konuşmayı öğrendiniz. Belki şiir yazmayı öğrendiniz. Yani bu hep bir yolculuk. İster işte olsun, ister hayatta, ister yaşamda, ister bir ilişkide, ister sosyal medyada, nerede olursa olsun. Bu bir yolculuk ve yolculuğun ilk adımı hakikaten her zaman çok korkunç geliyor. Ama ilk adım atıp ilerlemeye ve işi akışına bıraktığınız zaman ve kendinizi başkalarıyla değil de kendi değerlerinizle, kendi olduğunuz yerde ve kendiniz olarak kabul edip anlatmaya, ifade etmeye ve oradan kıyaslamanızı dünkü sizle kıyaslamaya başladığınız zaman aslında ilerlediğinizi ve başarıya doğru hızla adım attığınızı çok göreceksiniz. Çünkü dün atıyorum bu videoyu çekmiyordum, tembellik yapıyordum. Bugün bir adım ilerideyim. Belki anlatmak istediklerimi tam ifade edemedim, cümlelerim kayboldu, aklım dağınıyor. Böyle bir parkta herkesin içinde konuşmak belki beni biraz geriyor. Ama bir adım attım ve başladım. Çok uzun süredir yürüyüşe başlamak istiyordum. Ya dedim ya o işte nasıl kendimi motive ederim? O pahalı ayakkabıyı alıp kendini buna biraz zorlayarak o ilk adımı attığımda evden ayakkabını giyip pat diye hani çıktın evden. Ondan sonra aslında bir şey oldu yani yürüdün, parka geldin, parktaki yürüyüş parkurunu tamamladın, nefesin açıldı, senin gibi yürüyen insanları gördün, kedileri gördüm, köpekleri gördüm, kuşlar var dışarıda. Şimdi evde duymuyorsun yani evde ben günün büyük bir kısmını da evde geçiriyorum açıkçası. Ya işim biraz evden yapıldığı için ofise de gidip geliyorum ama sürekli ofise gitmem gerekmiyor. İşte proje varsa evde de tamamlayabiliyorum. Ya o dışarıda olmanın, yürümenin, böyle bir hayatın farkına varmak o hakikaten beni çok açtı. Böyle bir hani böyle bir anda böyle köyüne oraya buraya gidersin de böyle bir oksijen koması gibi yaşarsın. Kendini mutlu hissedersin. Böyle uykundan keyif alırsın, yediğinden keyif alırsın vesaire. Yani şu anda ona yakın bir his yaşıyorum. Harekete geçmek hakikaten beni mutlu etti. Hem yürüyüş yapmış olmak böyle fikren, zihnen beni motive etti. Yürürken de düşünme fırsatı buldum. Hani hayatı ne kadar kaçırdığımıza dair. Ya bir şeyler anlatıyor olmak, kameraya açıp onun karşısında bir şey kaydediyor olmak, ya başlamak o beni ayrıca mutlu etti. Dediğim gibi ya, alışımın dışına çıkmak hakikaten çok zor bir şey. Ve ben bunu bugün yaparak aslında kendime bir aferin diyorum. Sizlere de neyse yapmak istediğiniz ya kitap okumaya mı başlamak istiyorsunuz? Ya o ilk kitabı al ve bir sayfa oku yani. Bir sayfa okuyup şöyle sehpanın kenarına koyduğun zaman ona devam edeceksin. Ama o kitap orada durduğu sürece ya da almadığın sürece ya da ya bir gün okurum ya şu iş yerinde şu kitapları eve götürsem okusam ya da arkadaş da var ya da sipariş et. Ya onu hiçbir zaman başlamayacaksın ama alıp bir sayfa okuyup kenara koyduğun zaman mutlaka ondan bir adım atsın yani artık gerisini merak edeceksin. Bir sayfa daha okuyayım, iki sayfa daha okuyayım, 10 sayfa daha okuyayım ilerleyeceksin ya da herhangi bir hobi için de böyle, kariyerin için de böyle. Ya dil öğreneyim, ya işte şuna gideyim, buna gideyim, işte biraz para biriktireyim, kursa şu bu. Hepsi bahane yani arkadaşlar. Yani dil öğreneyim. Aç internetten, YouTube'dan o işte saçma sapan videolar izleyeceğine, boş boş Instagram'da gezineceğine. Abi ücretsiz bir sürü ders var YouTube'da. Aç dinle ve başla yani. İki kelime öğren. Kenara bir kelime yaz. O işte bir blok nota yazdığın kelimeyi İngilizcesini, okunuşunu, Türkçesini yaz. Bir tane cümle koy. Hani cümle içinde nasıl geçiyor. Buzdolabına yapıştır. Artık sen başladın yani. Bir tane kelime öğrendin. Yani çok dünkü sene göre çok ileridesin. Tamam. İngilizceyi konuşan ODTÜ'deki Boğaziçi'de İngilizce öğrenen adama göre belki çok geride olabilirsin. Ama senin rakibin o değil yani. Senin rakibin sensin. Dün hiçbir kelime bilmiyordun. Bugün
bir tane fazla kelime biliyorsun ya da işte bir tane fazla videom var, bir tane fazla adım at, ne bileyim yani bir fazla sayfa okudun ama harekete geçtin. O yüzden harekete geçmenin o yüzden çok büyük bir büyüsü var ve size kesinlikle tavsiye ederim. İşte kendi kişisel blogum var, tatil, seyahatle ilgili blogum var. Oralara yazıyorum. Bazen işte sesli notlar, podcastlar bırakıyorum. Bazen Instagram'da, Facebook'ta, YouTube'da paylaşıyorum. Ara ara e-mail bültenim var. E-mail bültenimde de paylaşıyorum ama dediğim gibi ya oradakiler o an, yani siz onu gönderdiniz. Onu o an birileri görüyorsa, sizi takip ediyorsa, e-mail bülteninize abone ise ya da bir şekilde aranızda bir iletişim varsa o görüyor. Ama siz tanımadığınız birisine ya da bu konuyla gerçekten ilgilenecek birisine ulaşmak istiyorsanız yapacağınız tek şey aslında kaydet butonuna basmak ve onu paylaşmak. Ve bunun inanın ücretsiz. Hani YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta nerede paylaşırsan, Facebook'ta, LinkedIn'de, Pinterest'te nerede ne yapacaksan, Twitch'te hepsi ücretsiz. Neden? Çünkü orada ürün biziz yani. Hani bizi kullanıyor. Biz izlediğimiz için reklam veriyor. Reklam verenler platformlarla bundan para kazanıyor. Ürün olarak kalmayı değil de üretici olarak geçmeyi, bir şeyler yapmayı, hayata bir şeyler bırakmayı, bir iz bırakmayı hepimiz bir şekilde paylaşmalıyız. Yani illa gidin video çekin, YouTuber olun, YouTube'a başlayın demiyorum. Yani bir şey yapın yani. İşte ortaya bir şey koyun. Yani bir şiir ezberleyin. Onu sevdiğiniz kişiye söyleyin. Ne bileyim yani bir hobiniz varsa ahşap 2-3 parça alın. Küçük bir ahşaptan bir oyuncak yapın. Torununuza, yeğeninize, çocuğunuza hediye edin ama bir şey bırakın yani. Hani ya oradan sürekli tüketelim, işte internetten alalım ya doğum günü hediyesi yapalım değil. Yani sizin dokunuşunuz olsun. O bir eser olarak kalsın. Ya o bana şu şiiri okumuştu. İşte dayım bana şöyle bir oyuncak yapmıştı. İşte babamla şunu yapmıştık, anladın mı? Ya böyle bir geriye bir şey kalsın ya da işte at onu, bu paylaşımların orada bir hatıra olarak kalsın. Ben de aslında biraz burada yaptığım videolarla bir hatıra olsun. Hayatımı dokümant edeyim. Bak o zamanlar şöyle düşünüyormuşum, şunu demişim ya, şurada parkta oturmuşum, bak ilk videomda ne kadar saçmalamışım falan gibi. Ya geriye dönüp bilgilenebileyim ya da işte bundan sonraki videolarda işte girişimcilik konuşacağız. Ticaret, ihracat, markalaşma, patent, yurt dışında iş yapma falan, bir sürü motivasyon, kişisel marka oluşturma vesaire gibi konularda başlıklar ve konular hazırlamak istiyorum. Onlarla ilgili belki biraz evde daha böyle bilgi dolu, bugünkü gibi böyle ucu boş cümleler değil, size ifade veren, bilgi veren, ilham veren, farklı bakış açıları kazandırmaya çalışacağım. Videolar paylaşacağım. Onlar da tarihe bir not olsun, insanlara bir faydası olsun. Belki bugün siz izleyeceksiniz ama bu video 5 yıl sonra, 10 yıl sonra kalmaya devam ettikçe belki benim çocuklarım, yeğenlerim izleyecek. Belki onların torunları izleyecek. Yani ve diyecekler, hatıra olarak kalacak. Ya da hiçbirimiz bu dünyaya çivi çakmadık. Yani yarın 5 gün 10 gün sonra vefat edeceğiz. Yani geride bir anı olacak. Yani benim için bu video anı olarak kalacak. Senin için değil mi, o bir hobin varsa onu yapıp birine hediye ettiğinde o anı olarak kalacak. Ona bir güzel şiir yazdın, bir söz söyledin. Ne bileyim işte o bir kitap vardı, okudunuz, üzerinde konuştunuz falan, neyse yani hani bilmiyorum ya, bir sürü örnek verilebilir ama sürekli tüketen yerine bir şeyler üreten olmaya başladığımızda o gerçekten dünyaya bir iz bırakacağız ve o iz bizi yaşama daha çok bağlayacak. Yani özellikle şu modern dünyanın stresinde, anlamsızlığında, insanın ya ben ne yapıyorum, ne ediyorum, boş mu yaşıyorum, hayat boşa mı geçiyor vesaire. Bir sürü sıkıntı yaşadığımız şu dünyada inanın çok faydası olacaktır diyorum. Hani kendinizi daha böyle ruhan, madden, manen dolu hissetmek açısından. Yoksa boş geçiyor yani. Ben de çok boş geçiriyorum. Yani telefonuma bakıyorum, işte sosyal medyada günde 2-3 saat vakit geçirmişim. Bana bir faydası yok hiç. Yani ne oldu? Hiçbir şey öğrenmedim yani. Sadece ona baktım, buna baktım. Ben ona baktıkça onunla ilgili başka bir şey gösterdi. 3 saatim gitti. 3 saatte her gün 3 saat okusam yani yılda belki 100 kitap okursun yani. Her gün 3 saat, ne bileyim yani hani Kur'an okusan hafız olursun yani Allah'ın izniyle. Ne bileyim yani şiir okusan şair olursun. Her gün 3 saat bir şeyle uğraşsan, ya bırak her gün 3 saati, 30 dakika bir şeyle uğraşsan, bir hobi edinsen, bir dert edinsen, bir şey üretip satmaya çalışsan, bir şeyi değiştirmeye çalışsan hayatında, birine dokunmaya çalışsan, ne bileyim her gün çıkıp 30 dakika dışarıdaki kedilere mama versen, bir şey yapsan, ya hayatta çok daha farklı bir yere gelirsin. Kendini madden manen dolu hissedersin ve bu herkesin artık ne diyelim psikolojik deli olduğu şu günde hepimiz dahil. Ya ben bile hayatta en çok hayatta keyif almaya çalışan adam benim. Yani her şeye gülüp geçen benim. Daha önce konuştuk mu bilmiyorum ama psikiyatriye gidip artık antidepresan kullanmaya başladım. Yani hepsi neden? İşte o böyle o sıkışıp kalmışlık hissinden. Yoksa
o nefesini alıp adımını atsan, yürüsen, dışarıya dolaşsan, aa bak bugün o kadar rahatım ki yani çok uzun süredir böyle hissetmemiştim. Yani eminim sen de öyle olacaksın. Yani dışarı çık, yürü, dolaş, işte sevdiklerinle vakit geçir. İki güzel söz söyle, bir şeye başla, bir şey yap. Varsa bizim yardımcı olabileceğimiz bir şey yaz yorumlara. Biz de elimizden gelen bir şey varsa yapmaya çalışalım, destek olalım. Neyse yani fikir verelim, bir şey yapalım, yol göstermeye çalışalım aklımızı neredeyince haddimize olmasa da gibi. Ama sen harekete geç, ya ben de harekete geçeyim. Ben bugün harekete geçtim, bir şey yaptım diye hani çok bir şey olmadı ama bir adım attım yani. Hepimiz her gün bir adım atsak bayağı bir yere varırız. Da video üretmek yani senin için hoşuna giden bir şey mi? Yapmak ister misin bilmiyorum. Herkes yapmak zorunda değil ama geldiğimiz dünyada ister girişimci olun, ister çalışan olun, artık kişisel marka her şey yani. Bugün işte herhangi bir firmada bir şeyin müdürü olmak istiyorsan, bir şeyin sorumlusu olmak istiyorsan yani o kişisel markan olacak yani. Ben pazarlama müdürü olmak istiyorum diyorsan pazarlama ile ilgili mutlaka sosyal medyada varlığın olacak yani. LinkedIn'de, YouTube'da, ne bileyim TikTok'ta, orada burada nerede istersen ama bir yerde bir şey yapıyor olman lazım ki insanlar seni bulsun yani. Hani eskisi gibi değil işler yani. Eskiden biri referans oluyordu. Bilmem ne üniversitesini bitirdiğinde o iş senin için garanti oluyordu. Şimdi yani kimse için iş garanti değil. Yani o herkes senin bir şekilde kişisel markana bakıyor. Eskiden işte güzel giyiniyordun, 2-3 referans yazıyordun, gidiyordun, işe giriyordun. Şimdi ya ne biliyorsun işte mülakatlar yabancı dilde oluyor. Seni insanlar artık öyle CV'ne göre bakmıyor. İşte varlığına, dijital izine, şuna buna göre bakıp bir şey alıyor. Ya da işte girişimcisin, bir şey üretiyorsun. Ne yapıyorsun ona bakıyor yani. Sen işte şehrin en iyi emlakçısı benim. Ama varsan internette, YouTube'da işte ev almakla, işte almalı mı, kiralamalı mı, işte ev alırken kredi nasıl alınır, hangi muhit zenginleşiyor, şu bu falan neyse yani 10-15 içerik ürettin. Ya insanlar seni artık aa diyor bu iyi bir emlakçı bu işten anlıyor demeye başlıyor. Ama sen orada bu işin allame-i cihanı ol, oturup ofisinde duruyorsan kimse seni bilmiyor yani dışarı çıkman gerekiyor. İşte matematik dersi veriyorsun. Tamam 3-5 öğrenci biliyor ama sen çıkıp buradaki bilgini bir şekilde insanlara sosyal medyada yansıtabiliyorsan işte o zaman öğrenci sana akıyor yani. Öğrenciler seni seçmiyor, sen öğrenci seçmeye başlıyorsun. Herhangi bir iş yani işte ben ne bileyim az önce konuştuk ya yeğenine ahşap oyuncak yapmaya başladım. Bunu belgeselleştirdin, videolarla paylaşıyorsun. Bir süre sonra elin alıştı, güzel oyuncaklar yapmaya başladın. O artık iş yeğeninden şundan bundan çıkıyor. Sağda solda satmaya başlıyorsun. Ahşap el yapımı oyuncak diye işte işçilik, emek. Neyse haftada bir tane iki tane oyuncak yapıyorsun. Mevcut işine ek gelir o da. Belki tamamen işte makine ekipman oluyorsun. Bu iş ticarileştirip bir girişim fikri oluyor. Yani hani az önce dediğimiz gibi o ilk adımı atarsan hayat seni bir şekilde bir yerlere götürüyor ama benim işte yıllardır özellikle pandemi sürecinde ve pandemiden sonra olduğum gibi böyle evde oturayım, hiçbir şey yapmayayım, baba kimse bana dokunmasın, yatayım Instagram'da kaydedeyim, TikTok'a bakayım, LinkedIn'e bakayım, YouTube'a bakayım, yatayım, televizyon izleyeyim, 2-3 dizi takip edeyim. Baba sonra ya bir yere gidemiyoruz yani. Ben gidemedim. Mutlaka sen de gidemeyeceksin. Sen çok rahatsan ne bileyim aileden mirasın vardır, şudur budur, birikimin vardır bir şekilde. Çalışmaya ihtiyacın yoktur. O zaman senin kişisel markaya ihtiyacın olmayabilir ama bir şeye ihtiyacın varsa paraya, çalışmaya, kendin için ya da bir yerde çalışan olarak artık kişisel marka her şey ve kişisel marka oluşturmanın bence en kolay yolu da YouTube'dan geçiyor. Ya bildiğini anlat. Ya ben pazarlama biliyorum. Anlat baba. Ben matematik öğretmeniyim. Matematikle ilgili anlat. Yani bütün her şeyi anlatma ama bazı bilgiler ver. İnsanlar daha bu biliyor desin. Gelip senden özel ders alabilsin ya da online eğitim yap, kurs düzenle, sat. Ne bileyim ne iş yapıyorsun? Az önce emlakçıya örnek verdik. Yani ben işte doğal ürünler yapıyorum. Nasıl yapıyorsun? Göster insanlar görsün sana güvensin alsın yani. İşte ben aracıyım. Göster arı işini nasıl yapıyorsun, ne ediyorsun bir şey ve insanlar sana güvenip senden ürün alsınlar. Yani aslında biraz bu topluluk oluşturma ile ilgili. Her iş biraz topluluğa giriyor ya. Yani biz işte şimdi eskiden çevre deniyordu. İşte bir ara popüler terim network'tü. Şimdi aslında biraz community dediğimiz topluluk. Yani sen burada bir şey anlatıyorsun. İşte girişimcilikten bahsediyorsun. Girişimcilikle ilgilenen insanlarla bir etkileşim kuruyorsun. Ne bileyim matematik anlatıyorsun. Matematik öğrenmeye çalışanlarla etkileşim kuruyorsun. İngilizce öğreniyorsun. İlla anlatan da olmana gerek yok. İngilizce öğreniyorsun, matematik öğreniyorsun. Bu yolculuğunu, öğrenme deneyimini paylaşıyorsun. Ben bugün şunu yaptım, bunu yaptım, şu uygulamayı kullandım, şu kitap okudum. Senin gibi öğrenmeye çalışan insanlarla bir topluluk oluşturuyorsun. Yani bir
hem kendini yalnız hissetmiyorsun belki ya da yarın bir gün bunu bir ticari değere dönüştürebiliyorsun. Yani her şey olabilir. Fırsatlar ne zaman nasıl geleceği hiç belli olmuyor. Ya da işte bugün ben bu videoyu attım, belki 5-10 kişi izleyecek. Belki 10 yıl sonra 1 milyon kişi izleyecek. Yani o gün benim için bir anlam ifade edecek. Yani bugün belki hiçbir şey ya diyeceğim ki ya yarım saatimi 45 dakikamı orada telefona konuştum. Ama öyle değil yani. Hani her koyduğun şey, her ürettiğin, her düşündüğün, her anlattığın, her birine dokunduğun şey sana eninde sonunda bugün olmasa yarın, yarın olmasa ertesi gün ama bir yerde bir dönüş olacak yani bir kazanımı olacak yani. O yüzden başla, ilerle, keep going dedikler. Yani devam et baba ya. Devam et yani. Hani çünkü yani bizim inancımıza da göre de böyle değil mi? Hani 2 günü müsaade olan bizden değildir yani. 2 günün aynıysa yani dün yaptığını bugün de yapıyorsan kusura bakmayın şuradan montum var, yağmur yağacak gibi de o da böyle kayıp duruyor. Oturduğum bank da çok temiz değil, o yüzden böyle ucuna oturuyorum. Kusura bakmayın, dediğim gibi ya toplulukta böyle parkta konuşmak hakikaten kolay bir şey de değilmiş. Yani insanlar gelir geçerken, tabii siz şu anda görmüyorsunuz kameranın arkasından parkta yürüyen insanlar gelip geçerken böyle bir bakıyorlar. Ama güzel bir deneyim, böyle bir özgüven kazanıyorsunuz. Hani size de tavsiye ederim yani. Yani illa video kaydedip editleyip bir yere yüklemenize de gerek yok. Yani aç abi, ne bileyim YouTube'da bir canlı yayını konuş yani hakkında. Ya o gün hissettiğini konuş. Sevdiğinle bir problem yaşadın, onu paylaş. Ne bileyim okuldaki öğretmenin bir şey dedi, efkarlandın, onu konuş. Şarkı söylemek istedin, aç söyle. Ne bileyim birine bir şey anlatmak istedin, anlat. Aklında bir soru var, bu soruları anlat. Birileri altına yorum olarak cevaplasın. Ya o kadar şey var ki yapılabilecek ama sen yeter ki bir adım atmaya çalış ve başla yani. Yoksa tüket. İnanın hakikaten tüketimin sonu yok yani. Hani tüketmek, daha çok tüketmek, tükettikçe daha çok tüketmek. Sonra yani de yani şuraya küçük bir iki not aldım da hani böyle çok da böyle saçma konuşmayayım diye, kusura bakmayın. Arada onlara da bakıyorum. Millet gelip geçiyor, onlar dikkatimi dağıtıyor. Böyle hani alışık değilim, böyle kamerayı sallıyorum falan. Affınıza sığınıyorum. Ya dedik ya topluluk oluşturursun, sesini duyurursun. Ya ben şimdi bir şey anlatmak istiyorum, bir derdim var. Ya diyorum ki ya başlayamıyorum, başladım. Ya siz abi hadi bakalım devam et derseniz ben belki motive edeceğim, sesimi duyurmuş olacağım. Yürüyüşe devam edeceğim. Belki her gün video üretmeye başlayacağım. Belki 45 yaşından sonra YouTuber olacağım yani bilmiyoruz. Hayat ne getirir? Yani belki de bunlar sadece tatlı birer işte arkadaşların izlediği bir anı olarak kalacak ama devam edeceğiz yani ölünceye kadar bir şekilde elimiz, ağzımız hareket ettiği sürece hayat devam edecek. Biz de anlatmak istediklerimizi ya kimse bizi dinlemiyor, kimseye anlatamıyoruz deyip oturup kendi kendimize bunalıma girip yalnızlığa, depresyona düşmektense böyle anlatacağız, telefona anlatacağız, kameraya anlatacağız, bir yerde de not düşeceğiz. Ya illa bir şey anlatın, YouTube'a içerik üretin, şu bu demiyorum ama diyorum ki ya kişisel marka oluşturacaksanız, kendinize bir yolculuk belirliyorsanız ya mutlaka bir şekilde başlayın. İşte ben cep telefonuna kaydediyorum. İşte 500 liraya bir yaka mikrofon aldım. Ona da ihtiyacın yok. Normal telefonun sesiyle de kaydedebilirsin. Işığa ihtiyacım yok. Bakın böyle hava kafalı dışarıdayım. Ve yani çoğunuzunkinden daha eski bir telefondur muhtemelen benim telefonum. Bununla bile güzel bir video çekiyor şu anda. İnşallah sesi kaydediyordur bilmiyorum ama ya sen de elindeki telefonla başlayabilirsin bir şeyler anlatmaya. Ya işte yok böyle hani fancy stuff diyorlar ya işte çok havalı ekipmanlara, sese, ışığa, ekibe, yok editöre, şuna buna ihtiyacın yok. Konuş at ya, ben de öyle işte bak burada konuşuyorum. Ben de edit bilmiyorum. Belki arada saçmaladığım kısımlar, dediğim kısımları kesebilirsem oraları keserim, yüklerim YouTube'a. Altına bir açıklama, bir başlık. Bitti yani o kadar. Hani çok overthink diyorlar yani çok düşünüp çok abartmaya gerek yok yani. Hani böyle kuma ne denir? Kuma kuşu mu denir ya, böyle hani sürekli böyle düşünüp duran insanlara. O yüzden çok şey yapmaya gerek yok. Artı bu yani yaratıcılığınızı, üreticiliğinizi de geliştiren bir şey. Yani işte bir şeyler anlatıyorsunuz. Yarın daha iyi nasıl anlatırım? Ertesi gün ya işte şunu göstersem, bunu göstersem nasıl olur? Hikaye anlatıcılığınız artıyor. Her şey biraz pazarlama. Pazarlama dediğimiz şey de aslında hikaye anlatıcılığı. Yani bir mal satıyorsunuz, kendinizi bir işverene pazarlıyorsunuz, bir derdinizi anlatıyorsunuz. Her neyse
bir şekilde devam ediyor. Dediğim gibi yani sadece hayat hikaye anlatıcılığından ibaret. Ben de biraz yürüyüşte yapınca üşüdüm açıkçası. Şöyle mikrofonlar falan nasıl kaydediyor bilmiyorum. Artık biz de bu işlere alışacağız. Hani o mikrofon ne tarafa bakmalı, nasıl takmalıyım, ne etmeliyim. İşte sağa sola bakmadan nasıl böyle direkt kameraya bakıp konuşulur falan, böyle dikkatim çok dağılıyor. İyi yapıyorum falan. Bazen cümleyi tekrar ediyorum. Hani onu anlatmak istiyordum diyorum. Anlatıp anlatamadığımı bilemiyorum falan. Affınıza sığınıyorum tabii, yani o ilk elin günahı olmaz. Sizin de öyle olacak. Yani siz de eğer YouTube'da olur, başka bir yerde olur, bir şeyler paylaşmaya başlarsanız bize yazın. Ya ben tek kameraya konuşamıyorum. O zaman doğayı göster, sen arkada konuş. Mesela ben şimdi kendimi gösteriyorum ama kendimi göstermeyip dışarıya göstererek konuşsaydım o da olabilirdi. Ya da ses olarak kaydet, podcast olarak yayınla. Abi yazı olarak paylaş sosyal medyada, LinkedIn'de, Facebook'ta, kişisel blogunda. Nerede nasıl paylaşmak istiyorsan ama bir şey yap, yani bir şey üret. Ürettiklerine de dokümante et. Yani o yolculuğunu, bir hobini, işini, gücünü, ne yapıyorsun, ne öğreniyorsun, nasıl yapıyorsun, bugün ne denedin. Ya bunu dokümante et. Hem bu sana hatıra olsun, hem sevdiklerine hatıra olsun, hem de aynı yolculuktan geçmeye çalışan, aynı şeyleri öğrenmeye çalışan, aynı şeyleri yapmaya çalışan insanlara yol gösterici olsun. Sana bir kitle oluştursun, bir topluluk oluştur. O toplulukla iletişime geç. Onlarla birlikte öğren, onlarla birlikte geliş ya da onlara bir iş yap. Nasılsa yani, ama artık günümüz dediğim gibi yani hikaye anlatıcılığı, topluluk oluşturma ve bu hikaye anlatıcılığı üzerinden bu topluluğu gelire dönüştürme. Yani iş buralara geldi. Sen de ben de bir şekilde bunu öğrenmek zorundayız. Ben 45 yaşındayım. Yani sen belki 40-50'sin. Belki çok daha gençsin. Bize göre çok daha hızlı öğreniyorsun. Öğren, anlat baba yani. Belki çok daha iyi bir telefona, ekipmana sahipsin. Ya da arkadaşların çok iyi anlıyorlar. Onlar çeksinler, sen konuş. Yani neyse, yani o kadar çok fırsatın var ki. Ama ya işte ona bakayım, buna bakayım. Ya bir gün bakarım, vaktim yok. Ya bana arkadaşlar diyorlar ki kitap oku abi. Ya vaktim yok. Getir bakalım telefonu. Bakıyorsun abi. İşte haftalık telefonda, işte her telefonda farklı oluyor ama işte zaman çizelgelerine nerede ne kadar vakit geçirmiş. Yani Instagram'da her gün bir saati var yani. Sosyal medyanın toplamında en az 2 saat, 3 saati var her gün. Ya benim vaktim yok diyor. Yani tamam, takılacaksan takıl yine. Yani takip ettiği 5-10 tane dizi var. Yani bugün bir dizi izlemek 3 saat yani. 8'de başlıyor, 11-12'de yani 3-4 saat. Ya sen haftada 3-4 dizi izliyorsun, 16 saat. Yani bırak baba, birini ikisini bırak, yani hepsini bırakamıyorsun. Hepsini bıraksan çok daha güzel de. Ya o 3-4 saatte neler yaparsın ya? 4 saatte her hafta 4 saatini ayırsan ya ayda bir kitap okursun yani. Ne bileyim, o 4 saatin ya bir saatini bir şey öğrensen bayağı bir yol alırsın. Yani ben yani bunları size söylüyorum da aslında en çok da kendime söylüyorum. Yani kendime çok kızıyorum yani. O kadar çok vakit tüketiyorum ki sağda solda, yani televizyonda, internette, sosyal medyada, ne bileyim arkadaşlarla boş muhabbetle. Yani şunu demiyorum, yani hiçbir şey yapmayın değil. Tabii ki yani hepimizin sosyalleşmeye ihtiyacı var. Arkadaşlarla da geyik yapacağız. Sosyal medyaya da bakacağız. Videoyu da izleyeceğiz, müziği de dinleyeceğiz. Yani takip ettiğimiz bir tane iki tane diziydi, belgesel de bir şey olacak ama yani haftanın 3-4 gününü bu işlere ayırma. Her gününün 2-3 saatini sosyal ona ayırma. Yani ben kendime kızıyorum, size de söylüyorum. Hani aslında size söylüyormuşum gibi aslında, ama en çok da kendime söylüyorum. Hep beraber vazgeçelim, üretmeye başlayalım. Yani bir topluluk oluşturursun, markanı büyütürsün, belki bir girişim başlatırsın. Dediğim gibi belki işini büyütürsün. O alanda işte insan kaynakları ile ilgili konuşuyorsun. Herhangi bir firmada insan kaynakları elemanısın. İnsan kaynakları ilgili içerikler öğrettin. Ya başka bir firma dedi gel ya bizim insan kaynakları sorumlumuz ol. Öbürü dedi gel müdür ol. Yani sen kendine yol açarsın. Belki insan kaynakları ile ilgili bir firma, bir girişim, bir uygulama, bir şey yaparsın yani. Sana yol açılır ama o harekete geçmezsen ya bir şey olmaz. Ya bu yaştan sonra şu mu olacak, bu mu olacak? Ya ben de öyle diyordum bugüne kadar ama bugün demiyorum artık. Diyorum ki ya yürüyeceğim baba. Kendimi mecbur ediyor. Ne yaptım? Dediğim gibi ayakkabıyı aldım, yürümeye çalıştım. Video çekeceğim. İşte dedim ki videoya çekeyim. Gittim mikrofon aldım. Yürüyüşten sonra çekeceğim. Çektim. İnşallah yarın da çekeceğim. Ertesi gün de çekeceğim. Her gün bir şeyler üretmeye çalışacağım. Hepsini paylaşır mıyım, paylaşamaz mıyım ya da nasıl yaparım bilmiyorum ama bir şeyler koymaya devam edeceğim yani. Bu video böyle işte telefonu dengede tutamadığım, sürekli salladığım, cümleleri toparlayamadığım, işte böyle parkta konuştuğum için özgüvenimi çok toparlayamadığım,
sesimi kontrol edeyim diyeyim, bakışlarımı kontrol edeyim diyeyim. Belki böyle bir saçma komik bir video gibi oldu. Ama ben başladım yani. Muhtemelen ikincisi biraz daha iyi olacak. Üçüncüsü, dördüncüsü, 30'uncusu, 100'üncüsü çok daha iyi olacak yani. Ha, YouTube bu videolardan ya bir gelir elde eder miyim? Belki ederim, bilinmez. Hani YouTube biliyorsunuz, YouTube'da işte videolar izlerken reklamlar gösteriliyor. O reklamlardan YouTube ne kadar para aldıysa sizin videonuzun içinde geçen üretici olarak sizinle paylaşıyor. Bu bir gelir. Sponsor, ürün yerleştirme, şu bu alıyorsunuz. Bu bir gelir. Bir kitle oluşturursanız kendi ürününüzü satıyorsunuz. Ya bu fizik ürün de olabilir, dijital ürün de olabilir. Yani bir kurs olur, bir e-kitap olur, bir fizik kitap olabilir, bir etkinlik olur. Ne bileyim işte yaptığınız, sattığınız bir şey olur, tişörttür, yani oyuncaktır, şudur budur, neyse yani. Hani bir şey, kendinizinkini satabilirsiniz, başkasınınkini satabilirsiniz, satış üzerinden komisyon vesaire. Hani size bir sürü yol ve gelir kapısı açabilir. Kişisel markanızı oluşturabilirsiniz, kendi markanızı tanıtabilirsiniz vesaire. Bu şekilde hayat devam eder. Tabii YouTube'a başlamak dedik ya, aslında en büyük sebep ya bu erteleme alışkanlığı. Ya ben de acayip bir şekilde yani sürekli erteliyorum. Her işi bugün yaparım, yarın yaparım ya. Normal iş hayatında da öyleyim yani. İşte proje yapılacak yani hep en sona bırakıyorum. Ya işe aldığında o gün yap, 4-5 gün kafan rahat o zaman. O 4-5 gün kafanın kenarında duruyor. Tam son gün yumurta gelince tamam daha hızlı yapıyorsun. Belki hani ilk gün 5 saatte yapacaksan son anda 3 gün saat yapıyorsun ama o 5 gün boyunca kafanın kenarında seni meşgul eden bir iş olarak devam ediyor. Artı yani müşterine 5 gün sonra işi teslim etmiş oluyorsun. Yani ilk gün hemen teslim et abi. Al paranı, işine bak. İşte bu erteleme alışkanlığı çok kötü bir şey. Aslında bu YouTube'a başlayarak biraz bu erteleme, tembellik halinden de kurtulmak istiyorum inşallah. Çünkü YouTube demek düzenli video demek. Yani düzenli video atmıyorsan çok da ilerleyemiyorsun. Düzenli video istikrar demek. İstikrar bir şeyi takip etmek demek. Yani bu iş hayatına da, markana da, kişisel ilişkilerine de, sosyal ilişki, her şeye yansıyacak. Çünkü hani hiçbir şey tek başına var olmuyor. Hep böyle bir şeyleri tetikliyor ya. Sen bunu düzenli yapmaya başlarsan başka bir şeyi de düzenli yapmaya başlıyorsun. Yani her şeyin biraz yoluna girmeye başlıyor. Yani bir de yani işte bugün bir şey anlattık. Ya ben bugün anlattım. Ya 5 kişi zaten 10 kişi, 20 kişi, 200 kişi. Ya seni izleyen, dinleyen, senin anlattığın konuyu, sen işte öğretmensin, üniversiteye hazırlanan çocuklara matematik dersi veriyorsun. Üniversite hazırlanmakla ilgili bir şeyler anlattın, videolar yaptın. Bunu 200 kişi izledi. Ya 200 kişi çok az olabilir yani, işte insanların milyon, 2 milyon izlenen videoların ya da, ama şöyle düşün abi, sen 200 kişiyi bir arada bulma şansın yok. 200 kişi demek bir salon dolusu, bir konferans salonu dolusu insan demek. Yani sen o kadar insanın karşısına çıktın, bir şeyler söyledin yani. Bunu böyle olarak bak. Yani hiçbir şeyi küçümsememek lazım. Yani insanlar çok küçümsüyor çünkü baktıkları hedef nokta çok yukarı ya. Yani sen Ferrari'si olan adama bakarsan ya aldığın Renault'yu çok küçük görürsün. Ama benim gibi her sabah otobüsle işe gelen adama bakarsan aldığın Renault çok büyük bir nimet yani. Biz onu almak için kaç yıldır uğraşıyoruz, ya da benim gibi bir sürü insan. Yani o da ya üstte değil, tam üstte de bakacaksın ya. O seni motive edecek, uğraşacaksın, edeceksin, ilham alacaksın, rol model yapacaksın ama mutsuzluk kaynağında olmasın yani. Bütün bakışını oraya getirirsen o zaman yani ilerleyemezsin. Hep kendini kötü hissedersin çünkü referans noktan orası. Referans noktan baba sensin yani. Senin tek rakibin var, o da sensin. Hangi sen? Dünkü sen. Sen dünkü senden bugün bir adım ileriye ilerleyeceksin yani. Bir şey öğreneceksin. Ya bir kelime, bir şey, bir hareket, bir kişiye merhaba diyeceksin, bir video mu çekeceksin? Neyse yani, bir ürün mü satacaksın, bir şey mi ortaya koyacaksın, bir şiir mi yazacaksın? Neyse yani dünkünden bir fazla yapacaksın. Ya ben ressam, o zaman bugün bir fırça darbesi daha yapacaksın. Ya ben müzisyenim, o zaman bir şarkıyı daha çalacaksın. Bir şey daha, bir beste daha yapmaya çalışacaksın. Neyse yani hareket edeceksin. İlerlemeye çalışacaksın. Ben de yani hepimiz ilerlemeliyiz. İlerlemezsek çünkü hayat biraz bisiklet sürmek gibi ya, ilerlemediğinde düşüyorsun yani. Hani hem madden düşüyorsun, işte gelir olarak şu bu, hem de manen düşüyorsun. Psikolojin düşüyor, motivasyonun düşüyor, kendini kötü hissediyorsun. Sonra geldiğin noktada bir bakıyorsun, bu kocaman bir hayat gelmiş geçmiş ama çok da bir şey yapmamışım gibi.
O yüzden düşmeyeceksin baba. Harekete devam. Yani bilmiyorum, çok konuştum. Cümleleri biraz çok tekrar ettim herhalde. Kusura bakmayın. Ya bu işte tembellikten kurtulmak için, harekete geçmek için üretkenliği öğrenmek gerekiyor. Üretmek önce sıkı çalışmak yani. Daha çok her gün yapmak, her gün yapmak. Bir süre sonra bunu yaptığın şeyleri verimli yapmaya başlamak. İşte smart work diyoruz ya. Hard work yapıyorsun, önce sıkı çalışıyorsun. İşte İngilizce öğreneceksin. Abi her gün vakit ayırıyoruz. Vakit ayırmaya çalışıyorsun. Video çekeceksin, her gün çekmeye çalışıyorsun. İşte oyuncak yapmak istiyorum ahşaptan. Ya her gün elin alışsın diye yapıyorsun. Sonra bir süre sonra artık elin alıştı. Artık daha zeki çalışmaya geçiyorsun. Yani alet, ekipmanı nasıl kullanırım? İşte neyi nerede yaptırabilirim? Nasıl yapabilirim? Kısa zamanda nasıl yapabilirim? Bu işi nasıl daha güzel yapabilirim? Hani daha sonra artık o işin ne diyelim böyle ipuçlarına bakmaya çalışıyorsun. Ama oraya gelmen için önce bu işin böyle bir elin alışması, ağzının yatması neyse yani. Ortalama bugün YouTube'da bir istatistik vardı yani. YouTube'da işte bu reklam gelirleri dediğimiz AdSense geliri kazanman için abi 1000 abone, en az 1000 aboneye geçmen gerekiyor ve 4000 saat izlenme. Ya bu 1000 aboneye geçmek için ortalama YouTuber'lar 152 tane video yapıyor. Yani sen o 1000 abone eşiğine ulaşman için 152 tane video yapman lazım. Bu ortalaması yani bir videoyla da geçen var, 1000 videoyla da geçen var ama dediğim gibi ya, hareket etmen, başlaman, ilerlemen lazım. Abi bugün işte ne bileyim aç hani herhangi bir işte Barış Özcan yani çok güzel konuşuyor, çok iyi anlatıyor ama ilk videolarına bak yani hani ya da herhangi birisi yani işte bugün gördüğün işte profesör olan biri. Dün abi o da senin benim gibi işte ilkokulda sümüğünü silip okuma yazma öğrenmeye çalışıyordu. Ya da işte sanatında çok iyi olan bir adam yani çok iyi usta marangoz, çok iyi inşaat ustası ne bileyim işte kimse yani çok iyi makine yapan adam. Ya o da ilk başta ustasından tokat yani her tarafı yağlı paslı bir adamdı yani senin benim gibi bir şeydi yani o ilk yapmaya çalıştığımızda elimizle yüzümüze bulaştırıyoruz ya ben işte bu videoyu yapmaya çalışıyorum ne yaptığımı bilmiyorum yani yapıyorum ama cümlelerimi toparlayamıyorum, telefonu tutamıyorum, şu anda sesi kaydediyor mu bilmiyorum yani etraftan geçen insanlar bakıyor o zaman böyle bir çekiliyorum mesela şöyle yaptığımda bilin böyle bir utanıyorum herhalde bir şeyler. Yani ama uğraşıyorum yani ama belki bundan 100 video sonra 1000 video 2000 video sonra çok rahat bambaşka bir kişi olabilirim ama onu yapman, devam etmen gerekiyor. Yani üretkenlik dediğimiz şey devamlılık gerektiriyor. Devamlılık da eninde sonunda seni bir yere götürüyor yani. Belki yavaş gidiyorsun, belki kaplumbağa hızıyla gidiyorsun, belki tavşan gibi seke seke gidiyorsun, belki aslan gibi koşarak gidiyorsun ama gidiyorsun yani. Önemli olan gitmek yani. Ama sen önünde daha hızlı koşana adapte olursan olmaz yani. Sen kendine adapte olacaksın. Sen önüne baktığında bir adım gitmiş misin, ilerlemiş misin? Ona bakarsan hepimiz için ben de öyle ilerleriz yani. Çoğumuz konuşuyoruz yani arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Kahvede orada burada konuşuyoruz. Niçin anlatıyoruz bazı şeyleri? Memleket meseleleri olsun, mesleğinle ilgili, düşündüklerinle, ilgilendiklerinle ilgili, hobinle ilgili neyse yani. Konuşuyorsun. Niçin konuşuyorsun? Abi fikirlerini paylaşmak için konuşuyorsun. İşte al sana sosyal medyada, YouTube'da bunu aç buraya. Fikirlerini paylaş. Tuttuğun takımın maçıyla ilgili mi konuşacaksın? Ne bileyim oy verdiğin partinin siyasetiyle ilgili mi konuşacaksın? Yaptığın hobiyle ilgili mi konuşacaksın? İlişkilerle ilgili mi konuşacaksın? İşle ilgili mi? Girişimci hayat neyle yani? Aç baba konuş anlat. Düşüncelerini ortak bul. İnsanlar yorum yapsınlar. Senin gibi düşünen insanlarla bir topluluk oluştur. Ya da senin gibi bu konuları düşünüp kafa yorayan insanlarla tanışma fırsatın olur. Niye? Çünkü sen burada bir şey üretiyorsun. Dedim ilişkilerle ilgili konuşuyorsun. Başka ilişkilerle ilgili konuşan insanlarla merhaba deyip tanışabilme şansın var. Yani görmüşsündür işte YouTube'da, Instagram'da, orada burada bir sürü insan var. Kendisi gibi YouTuber olanlarla arkadaşlık yapıyorlar. Niye? Çünkü herkes kendisiyle ilgili olan kişiyi yapıyor. İşte futbolcuyla, sanatçıyla arkadaş, inşaatçı, müteahhitle arkadaş, YouTuber'la arkadaş. A konusuyla ilgili içerik üreten adam, o A konusuyla ilgili içerik üreten adamla ne diyelim hasbihal ediyor. Onunla bir network oluşturuyor, çevre oluşturuyor. O da senin bu konuda birlikte bir şeyler üretmeye, adım ilerlemeye devam ettirecek ve sen de gelişeceksin. Senin gibi olanlarla bir araya gelme şansın olacak. İlerleyeceksin. Hiç olmadı bir hatıra kalacak. Yani ben de öyle diyorum. Yani bu bir yere gitmezse
kızıma bir hatıra kalır. Belki toruna hatıra kalır ya da yani bir gün ölür gidersin bir yerde bu videoyla karşılaşır bir arkadaşın, eşin, dostun seni tanıyan. Aa der ya Hakan vardı. Lan bu ne konuşmuşmuş anladın mı yani öyle. Dediğim gibi ya benim yaşım 45. Ben bugün yeniden başlıyorum. Sen çok daha gençsen iyi şeylere başlayabilirsin. Hayatını dokümante etmeye başlayabilirsin. Yani 50'ysen 60'san sen de başlayabilirsin. İhtiyacın olan tek şey işte benim elimde olan gibi bir telefon. Muhtemelen senin elindeki benimkinden çok daha kalitelidir. Çok daha iyi görüntü yakalayan, çok daha iyi ses kaydeden yapıdadır. Yani hiçbir bahanen yok yani. Benim yoksa senin hiç yok. Ben yapıyorsam sen hayli yaparsın. Yani söylemen gereken şey şu. Yani bu tipsiz malak yapıyorsa ben her türlü yaparım diye kendini motive etmen lazım. Dediğim gibi yani senin rakibin ben değilim, başkası da değil. Yani tek rakibin kendimsin yani. Bir şey anlatmaya, bir şey yapmaya, üretmeye, çalışmaya, öğrenmeye başlamak için. Bugün ben bir adım attım. Yürüyüşe başladım. İlk videomu kaydettim. Yani YouTube için ilk videom değil, daha önce kaydetmiştim ama bu bakış açısıyla ilk videomu kaydettim. İnşallah ben hem yürüyüşte ileride biraz daha sağlıklı bir yaşama kavuşmak istiyorum. Hem YouTube'da düşündüklerimi, konuşmak istediklerimi, anlattıklarımı anlatmak istiyorum. Böyle buradan bir çevre oluşturmak istiyorum. Sen de neyse hayalin o konuda ilerleyebilirsin. Hayatını dokümante etmeyi unutma. YouTube dediğim şey hayatı dokümante etmek. Ben bu konularda düşünüyorum. İşte girişimcilikle ilgili işler yapıyorum. Patent, markalaşma ile ilgili işler yapıyorum. Bunlarla ilgili konuşuyorum. Daha önce ticaret işindeydim. İnternetten satış yapıyordum. O konuyla ilgili konuşuyorum. Yurt dışına müşterilerin mallarını satmaya çalışıyoruz. Yani ihracatla ilgili bir şeyler yapıyoruz. O konularla konuşuyoruz. Markalaşma, kişisel marka. Yani işte yaptığımız, düşündüğümüz, okuduğumuz, arkadaşlarımızla konuştuğumuz konuları YouTube'da paylaşıp derli toplu hale getirip bir dokümante etmek, sesini duyurmak, işte anlatıcılığını, hikaye anlatıcılığını geliştirmek ve bunu bir kişisel marka vesilesi olup yani bu konularda bilen arkadaş Hakan'dır denilecek bir kıvama getirip oradan kendime bir kişisel marka üretmek, belki işte kendi markalarımı, firmalarımı tanıtmak, belki buralardan bir müşteri yakalarız, bir iş ortaklığı olur, bir fikir çıkar, neyse ilerlemek yani. Benim gibi burada YouTube'da başladığım gibi YouTube'a başlamak istiyorsan ya aç telefonunu konuş yani. Hatta ya ben kaydederim sonra yüklemem, editlemeyi bilmiyorum vesaire diyorsan en güzeli canlı yayın açmak. Yani YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta, Twitch'te neredeyse 5 dakika aç abi 3 dakika 4 dakika her gün konuş. Öbür gün 10 dakika konuş. Anlatmak istediklerini anlat. Yani bir süre sonra daha iyi ifade ediyor, daha iyi anlatıyor olacaksın. Ya İbn Battuta galiba yani İslam alimlerinden gezgin işte tıp vesaire böyle bir alim var. O şey diyor yani o tabi seyyah biraz bizim Evliya Çelebi gibi. Onun bir sözü vardı yani hatalı söylüyorsam affola. O diyor ki ya, seyahat önce seni sözsüz bırakır sonra çok iyi bir hikaye anlatıcısına dönüşürsün. Ya bilmiyorsun, geziyorsun, görüyorsun, şaşırıyorsun önce biz. Aman diyorsun. Sonra gördüklerini millete anlatmaya başlıyorsun. Anlattıkça daha iyi anlatmaya başlıyorsun. Bu da böyle bir şey yani. Görüyorsun, izliyorsun. Yani sen belki gezmiyorsun ama elindeki telefonda dünyanın her yerinden haberdar var. Her konudan bilgi alıyorsun abi. Yani sadece izleyip kalma yani. Onları anlat da insanlara. Yani nasıl oturuyorsun arkadaşlarına aç telefonunu kaydet. Yani önce sessiz kalacaksın, anlatamayacaksın ama sonra güzel bir hikaye anlatıcısına dönüşebilirsin. Ya anlatacağım hiçbir şey yok diyorsan aç abi kimi takip ediyorsan onun bir tane videosunu izle, ilk videosunu o ne anlattıysa kapat sen kendi cümlelerini anlat. Ya ben aynı şeyi konuşsam izlenir mi? İzlenir abi. Aç YouTube'u. İşte ne bileyim girişimcilik nedir? Girişimcilik nedir ile ilgili 10 tane, 20 tane, 30 tane video var. İngilizcesini aratırsan 10 binlerce video var ama hepsi izlenmiş yani. Aslında hepsi aynı şeyden bahsediyor ama herkes farklı kelimelerle ifade etmiş. Yani biri onun işte kendi hayat tecrübesiyle anlatmış, biri gençliğin enerjisiyle anlatmış, birisi kadın perspektifiyle anlatmış, birisi yönetici perspektifi. Herkes farklı pencereden anlatmış yani. Hani Temel'in fıkrasında var ya anlatıştan anlatışa fark var daha diyor. Hani kahvede herkes aynı fıkraları anlatıyormuş da demişler ki herkes aynı fıkrayı anlatıyor. Fıkralara numara verelim. İşte her fıkralara numaralar vermişler. Biri demiş ki işte arada ya 11. fıkra herkes gülmüş. Biri demiş de 27. biri 30. Aradan zaman geçmiş.
Temel demiş ki 11. fıkra, kimse gülmemiş az önce söylendi diye, ama Dursun yerlere yatmış, yıkılıyormuş, tamam mı? Ya demişler Dursun, ya sen az önce bu 11 nolu fıkra söylendi, gülmedin. Şimdi Temel tekrar 11 dedi, kimse gülmüyor, sen gülüyorsun. Asa demiş ki ya anlatıştan anlatışa fark var da, hani onun gibi ya sen kendi cümlelerini anlat. Hani make it fake it until make it mi diyorlar, yani yapıncaya kadar kopyala. Yani kopyala abi, içeriği kopyala, anlatmayı öğren, rahatla. Önce birebir kopyalarsın, sonra konu başlıklarını, sonra birkaç kişiyi dinler, ortak bir şey üretirsin, sonra biraz yapay zekadan destek alır, anlatırsın, sonra kendi cümlelerini anlatmaya başlarsın. İşte 50, 100, 200 video yaptın mı kendi cümlelerin, kendi fikrin, kendi tarzın, kendi anlatım şeklin ortaya çıkar, tutarsın, ilerlersin. Ama hiçbir şey yapmazsan ya ben nasıl anlatacağım? Kopyala abi. Hani hayat, herkes öyle yani. Sen öğrenmeyi de öyle öğrenmedin. Yazı yazmayı bilmiyordun. Ne yaptın? Öğretmen tahtaya yazdı. Sen kopyaladın. Okumayı bilmiyordun. Öğretmen okudu. Sen kopyaladın yani. Her şey öyle yani. Yürüyemiyordun. Millete baktın, yürüdün yani. İşte nasıl yemek üzerine döküyordun. Millet tarif etti. Öğrendin. Kopyalayarak öğrendik yani. Hayat hep öyle yani. Sen de işte YouTube'a başlayacağım, içerik üreteceğim, YouTuber olacağım, bir şey yapacağım. Ne yapacağım? Abi kopyala, öyle başlayabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok yani. Hayat böyle. Hani diyorlar ya işte sanatçılar değil mi? Sanatçılar en iyi kopyalayanlardır gibi bir şey var yani, sözü tam hatırlayamadım. Yani sen kopyala yani, ilerle bir yerde zaten kendi tarzın, kendi özgünlüğün, kendi sesin, kendi fikrin ortaya çıkacak. Ama durursan, hiçbir şey yapmazsın. Yani ne yapacağım, ne edeceğim? İlerleyemezsin yani. Konuşmasan anlatamazsın. Merhaba demezsen kimse sana merhaba demez. Açıp kaydetmezsen kimse senin yerine bu videoları kaydedivermeyecek. Kimse video kaydetmezsen kimse senden haberi olmayacak. Yani senin ne düşündüğünü kimse bilmeyecek. Senin ne yaptığını da kimse bilmeyecek. Yani bir şey anlatırsan bugün kötü olacak, yarın iyi olacak, ertesi gün daha iyi olacak. İnsanlar seni bilecek, bir çevren oluşacak, bir topluluğun oluşacak, etki alanın oluşacak. Bilmiyorsun yani. Hani illa bir şey kaydetmek, ya illa ben şuraya gideceğim de değil yani. Hepimiz lise okuduk, üniversite okuduk. Yani amacımız gidip profesör olmak mı? Hayır, okuduk ama. Yani sen ya ben profesör olmayacağım zaten, okumayayım diyemiyorsun, okuyorsun. Aynı şey de öyle yani. İlla ya ben çok büyük içerik üreteceğim, YouTuber olacağım, o zaman video kaydetmeyi. Abi kaydet ya, hatıra kalsın. Ya bugünkü yolculuğunu yap, dokümante et, ya belgeselleştir. Yarın senin yanına aldığın eleman senin videolarını izlesin. Bak de ben bunları öğrenirken şu yollardan geçtim. Şu videoları izle. Abi oturup orada saatlerce anlatmaya, adam izlesin. Bazı temel fikirleri edinsin. Gelsin ona işi öğret yani. Bir hatıra kalsın, bir şey olsun. Neyse ya, her şey olabilir. Ama yapıp kaydetmen lazım. Kimse bu yolculuğa böyle çıkmadı. Ben de çıkmadım. Ben dediğim gibi bu işimi anlattıklarımı kolayca anlatayım, insanlar izlesin. Tekrar anlatmayayım diye çıktım. Ya belki sen işini dokümante olarak çıkacaksın. Belki öbürü öğrencilerine aynı şeyleri, başlangıç seviyesi şeyleri anlatmayayım. Burada video olarak anlatayım. Onlar başlangıç seviyesi şeyleri öğrensin. İleri seviyeye gelsin, benden öğrensinler diye anlatacak. Öbürü belki işini tanıtmak için yapacak. Ama yolculuk seni oraya da götürebilir, buraya da götürebilir. İlla öyle olmana da gerek yok. Çünkü bu çok kolay da bir iş değil. Yani alıp kameraya kaydetmek kadar basit. Ama bu bir emek istiyor. Tamam, ben bugün açtım, konuşuyorum bildiklerimle. Yarın da konuşuyorum. Yarın girişimcilikten konuştum. Ertesi gün atıyorum COSGAP desteklerinden konuştum. Ertesi gün e-ticaret, ertesi gün ihracat konuştum. Sonra markalaşmayı konuştum. Sonra ya bu konu bitti. Araştırma yapman gerekecek. Konu bulman gerekecek. Daha iyi anlatmaya çalışman gerekecek. Yani bir süre sonra bu hakikaten bir iş yükü. Ve buna zaman ayırıyorsan, hani yani şu anda söylediğimiz hobi gibi yani, sen işte konuşmak istediğini boş konuşma, işte 5-10 dakika kaydet paylaş. Ama sen YouTuber olmak istiyorsan ne yapacaksın? Daha uzun mesai, editler, şunlar bunlar, belki dışarıdan bir editöre para verip videolarını editleyeceksin, işte işbirliği yapmaya çalışacaksın, sponsor arayacaksın, bu işi gelire dönüştürmek. Yani bu bir tabii ki yani kolay değil o kadar da, hani telefonu karşına tutup kaydede basıp başlamak kadar kolay, ama ilerlemesi bir yolculuk, adım adım. Ama sen çok oraları düşünüp bugün bir şey yapmazsan oraya varamayacaksın. Oraya vardığında bir karar verirsin, ya ben bunu böyle hobi olarak bırakacağım, işe dönüştüreceğim. Ben sadece bu işin reklamını yaptığım şekilde dokümante ettiğim, hikayeleştirdiğim, belgesele dönüştürdüğüm bir halde kalacak diye de bırakabilirsin.
Yok abi, ben bu işi YouTuber seviyesine taşıyacağım. Bu işi bir gelire, bir modele, bir ne diyeyim, lifestyle'a, hayat şekline dönüştüreceğim de diyebilirsin. Ama onu bugün söylemem çok zor. Niye? Çünkü bilmiyorsun. Yani o başlaman lazım. Aynı ben de öyle yani. Ben bugün yürüyorum ama kaç gün yürüyeceğim? Mümkün olduğunca yürüyeceğim. Belki yarın koşuya başlayacağım. Yani koşacağım. Belki yarın fitness'e gideceğim yani biraz da işte ağırlık, hani bilmiyorum ya, onu o zaman düşüneceğim ama ben bugün bir adım attım, burada biraz ilerlemem lazım.